Ay ga ba ya šelaŋ a garmey nda ay waymey še. Ay ga ba ya nee war še kaŋ hõ nango kaŋ la ir too, Irkoy m'ir hallasi haya futu ra. Ir ma si yadda, ir ma si yadda ir ma yanje ir gamey ra. Ir ma si yadda ir ma huru Mali gouvernement wo dagoo ra. Ir ma continuer ka haŋa jartara še. Ir ga hima hõ ir ma guna kaŋ iri kaŋ go Tumbutu nda Gaawo nda Kidal région ra nda Duwanza, ir ma bay kaŋ ir nda cere no. Ir gay, ir go nda cere. Boro fo kulu gonda nga arma wala nga wayma, ir go huna ir labo ga. Ir ma si yadda hõ yanje ma huru ir gamey ra. Mouvement yaŋ kaŋ se i ga nee Azawad mouvement yaŋ, MNLA yaŋ. Wo-din, i si ma yanje nda Surgu boro yaŋ wala nda Laarabi yaŋ nda Tamasek yaŋ wala nda Fulani yaŋ. Mali gouvernement wo nda i go ma yanje. Donc ir ma si huru wo-din gamey ra. Wo-din no ay ga ba ya har war se. Iri ga ba ir ma huna, ir ma du alaafiya. Ir ma ir koyrawey développer. Ir ma huna nda cere gamey. Ir ma cere faaba. Ir ma cere gaa. Wo-din no ay ga ba ya har war se, war ma hinza ya naŋ, ay ga hanse ka war fo.